Los Aristogatos, episodio 1, los sonidos del barroco. Saludos, queridos oyentes, bienvenidos a otro episodio de Los Aristogatos. Yo soy Alex Ortiz. Y yo soy Fátima. Hoy nos sumergiremos en la fascinante época barroca y exploraremos la música que la hizo inolvidable. Para comprender la música del barroco, primero debemos entender la época en sí. El barroco abarcó desde principios del siglo XVII hasta mediados del siglo XVIII, y fue uno de los periodos de contrastes y emociones profundas. Exacto, en el barroco, la música se volvió más ornamentada y expresiva. Se crearon nuevas formas musicales y los compositores buscaron transmitir emociones de una manera intensa y conmovedora. Uno de los gigantes de la música barroca fue Claudio Monteverdi, nacido en 1567. Vivió en una época de cambio entre el Renacimiento y el barroco. Monteverdi fue un pionero en la ópera y la música vocal. Su ópera Orfeo es un ejemplo asombroso de cómo la música y la narrativa se fusionaron en el barroco para crear una experiencia emocional y única. A continuación, un pedazo de su obra más famosa. A continuación, para que escuchen y comprendan cómo era la música barroca, les vamos a poner un ejemplo. Y ahora pasemos a Giovanni Battista Pergolesi, un compositor que vivió en el siglo XVIII. Aunque su vida fue corta, su impacto en la música barroca es innegable. Pergolesi es conocido por obras como La Serva Patrona, una ópera cómica que influyó en el desarrollo de la ópera bufa. Sus composiciones son reconocidas por sus hermosas melodías y emociones sinceras. A continuación, para que escuchen y comprendan cómo era la música barroca, les vamos a poner un ejemplo. En sí, la música barroca dejó un legado duradero en la historia de la música. Monteverdi y Pergolesi, cada uno a su manera, contribuyendo a esta rica tradición. Sus obras continúan siendo interpretadas y admiradas en todo el mundo, recordándonos la belleza y la profundidad de la música barroca. A continuación pondremos una pequeña parte de una de las obras más famosas, Fagot, similar al oboe pero más bajo y con sonidos potentes. Violín, el rey del barroco. Compositores como Vivaldi y Bach lo amaban. El violonchelo, es como el hermano bajo del violín y sonaba genial en la música de cámara. Viola da gamba, una especie de violonchelo diferente que solía ser genial en música solista, sonaba genial en música de cámara. Primeramente, uno de los instrumentos que más se notaban era el clavecín, parecido al piano pero suena diferente debido a las púas que golpean las cuerdas. Y por hoy, eso es todo, amigos. Esperamos hayan disfrutado de esta pequeña muestra del pasado y de la música del barroco. Si les ha gustado este episodio, no olviden suscribirse y dejar sus comentarios. Además, si tienen temas que les gustaría que abordemos en futuros episodios, no duden en decírnoslo. Hasta la próxima, y gracias por escuchar Los Aristogatos. Adiós y que la música barroca los inspire.